Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian yang keempat dari sifat wajib bagi Rasul alaihi salatu wassalam yaitu adalah fatonah. Fatanah artinya cerdas, lawannya baladah artinya bodoh. Maka wajib segala rasul itu cerdas, mustahil mereka bodoh. Nah, di dalam kitab fatanah itu adalah sifat lazimah bagi sifat tablik. Tablik itu kan sifat yang ketiga. Yang pertama sidik, yang kedua amanah, yang ketiga tabligh menyampaikan, yang keempat fatanah pintar. Nah, pintar itu, cerdas itu adalah sifat lazimah, sifat lazim bagi sifat tabligh. Karena orang yang menyampaikan itu orang nang pintar. Karena mun kada pintar di mapa hendak menyampaikan sama itu. Itu sifat lazim maljumnya sama itu. Jadi tablik itu malzum, fatanah itu lazim. Artinya lazimut tablik fatanah. Lazimnya orang yang menyampaikan itu harus pintar, harus cerdas. Gitu. Ngarannya gen umpama penceramah. Penceramah itu diambil kata-kata cerah, pencerah, penceramah kan diambil kata-kata cerah. Munya seorang kada cerah di mapa hendak mencerahkan orang. Munya seorang haja kada paham di mapa hendak memahamakan ka orang. Berarti orang yang memahamkan ke orang itu pasti harus paham. Munya seorang menyampaikan kada paham, kayak apa kakanakan paham lah, kada jeguru sama kita. Kada mau sama itu. Anak seorang dulu pintar, hanya memintarakan ke orang. Seorang dulu suci, hanya mensuciakan orang. Seorang dulu berduit, hanya menyugihakan orang sama itu. Nah, jadi orang yang menyampaikan tuh harus pintar, harus cerdas. Nah, apalagi nang dihadapi ini bubuhan Abu Jahal, Abu Lahab, akabir mujrimiha, anu tokoh-tokoh Arab nang pintar juga orangnya. Nah, di Madinah ahlul kitab Yahudi orang nang mencurucut membaca Taurat itu nang dihadapi Nabi jadi kada mau kada pintar, kada mau kada cerdas. Mudahan anak cucu kita pintar-pintar, amin. Ada amalan yang mujarobah. Mujarobah itu artinya tajribah, terbukti benar. Jadi munyabi isi anak, isi cucu, pembabal, kada pendapatan, nggih. Kita nih kayaknya hendak parak musim hujan lah. Kita biasanya jer orang bahari munya bulan tuh ujungnya siap-siap cari imbir. Imbah Agustus apa? September, Oktober, November cari biskom, cari imbir. Biasanya bulan hujan kita biasanya. Nah, jadi cari banyak hujan. Nggih, di tengah-tengah sih tetap biskom ganal kah, imbir ganal. Tanah buat kebetul. Nah, panang dibaca itu tajribah tuh. Baca ayat kursi 100 kali. Nggih, minum makan lawan anak cucu. Nah, itu apa anak cucu mengaji banyak kali dapatnya udah dapatnya. Itu nilai dapat bangku 4 tuh ya kan, dapat itik hinta lu itik 2 0
ayo pang diunjuki amalan lampahan pinta. Jadi kita ya melampahkan. Jadi mudahan anak cucu pintar-pintar. Dinta. Inya ulun lihat pintar itu ada dua. Ada pintar dasar IQ, keturunan, kecerdasannya luar biasa. Yang kedua ada orang tuh pintar dengan kecangkalan. Cangkal tuh artinya muwazzafah, akhrajatka muwazzafatuka an baladatika, mengeluarkan akan engkau dari kebuduhan engkau oleh kecangkalan engkau. Pintar. Jadi pintar tuh ada dua buting. Jadi kadede istilah orang belajar itu bunga selama mengaji jangan ampih sama itu. Nah ngalih itu imbah kadede dapat ampih. Itu yang salahnya. Adinta. Jadi selama aja mau menuntut jangan putus asa. Kada dapat tatap turun, nggih. Belajar lagi, insya Allah ujung-ujungnya dapat. Kada ada istilah mengaji itu kada dapat. Cuma bedanya ada capat, ada lambat. Kalau si capat ini IQ-nya pintar, nah dintenang si lambat ini IQ-nya tak kurang. Cuma harapan kita tuh pintar juga, sekalipun pintar kita dengan kecangkalan kita. Ulun tuh yang kada senang lawan pundukan ulun, santri ulun, mana mengaji kada pendapatan ditambah tapi yang turun. Gitu tak. Ulun bisi murid 4 buting nah. Nomor 1 yang paling ulun sayang, ulun cintai, pintar lawan cangkal-cangkalnya. Orangnya pintar, cangkal pulang. Nah itu nomor 1 tak. Nomor 2 orang tuh cangkal. Sekalipun mengaji banyak tangangannya birang aja masuk anga inta ketahuan dia muha orang ada paham tuh ketahuan ilmu logikanya falsafahnya tuh ada sarana mudil mata tuh agak liar rajin orang ada paham tuh mudil kayak mencarinya najar berputar-putar yang ketahuan dia kaning nih agak mengkerurut udah kayak berpikir kayak kada dapat minta ketahuan dia atau orang tertawaan inya kada tertawa itu ciri kada dapat juga ini orang tertawa beritaan kenapa aja kada tahu kada paham ya bujur juga nah ini dulu arwah guru Bakri juga kisah anu waktu di Sabilal Muhtadin ada permintaan dari sebahagian orang itu artinya Pak Kiai minta bahasa Indonesia. Rupanya ada anak orang mendengar cuma rasa rame kan rame kalau orang ketawaan itu nah cuma seorang ada paham bujur juga dipikir-pikir itu bahasa tuh punya kada paham biar tertawaan kiri kanan 15 orang anak tertawa paling 4 tertawa orang tertawa asal lucu juga bang itu tak nah gitu tak. Jadi nomor 2 pembabal cuma rajin turun ulun sanang tuh. Nah nomor 3 di hati ulun orang itu pintar cuma bahno turun bahno kada pintar. Nah yang terakhir murid itu kada pintar tapi yang turun. Nah itu tuh beri maras yang terakhir gitu tak mana kada pendapatan mana tapi yang turun di tak cang pintar tapi yang turun aja ulun sanang pembabal turun di hati ulun karena ia melihat cangkal turunnya tuh pang kalau masalah kepintaran tuh kan anugerah Tuhan tuh nah pemberian Tuhan adin jadi sekali lagi kita berdoa mudahan anak cucu kita pintar-pintar insyaallah gitu ada bapak melajari nang pintar nih tanyaman sedikit pada melajari nang pembabal ya kayak ibaratnya belajar ikra alif bata tuh orang pintar tuh satu matanya sehalaman nang melajari pembabal tuh jangan sehalaman setengah halaman aja kayak orang 2 pintar dilajari membuang waktunya tuh nah gitu jadi sama cuma kada kawai juga kita kada kawapang umpama mengaji lawan kita nang pintar-pintarnya aja lah yang bungulnya jangan mengaji kada mau juga
anu kita tampung bangsunyaan nang pendapatan nang kada pendapatan. Nah itu ditampung sebenarnya. Cuma ulun isi keyakinan tadi selama mau belajar aja insya Allah pintar. Itu aja kuncinya. Jadi jangan putus asa mengaji, sekalipun mengaji belum pendapatan. Inya insya Allah ujung-ujungnya kaina dapat aja. Yang penting jangan putus asa. Kadeda istilah kada dapat selama masih mengaji insya Allah. Nah dinta. Sambungannya dalil nakalnya, nakal tuh Quran hadis. Qurannya ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Artinya titik-titik berarti disuruh maisi ud'u, ajak oleh engkau wahai kekasihku Muhammad. Ud'u itu dakwahi, ajak, sarwi nggih, ila sabili rabbika, kepada jalan Tuhan engkau. Apa sabili rabbik? Wahwal Islam. Itu jalan Islam. Itu sebenarnya Islam itu adalah jalan. Sifat jalannya al-muwassilu ilal jannati wa zulfa, nang menyampaikan jalan itu ke dalam surga. Mudahan surga beratan amin. Adi tata. Percaya surga, percaya benar. Percaya benar. Percaya benar kita. Kita jangan surga neraka, kubur aja nah. Kita percaya kubur itu ada pertanyaan mungkar nangkir. Percaya Allah? Percaya. Di dalam kubur itu ada nikmat, ada azab. Percaya? Percaya benar kita. Nah jadi sawat nang kubur aja ada nikmat, ada azab, apalagi imbah padang mahsyar ada neraka spesial azab, ada surga spesial nikmat gitu. Jadi kita mudah-mudahan beruntung insyaallah berataan amin. Itu hidup ini sekali lah, 2 kali kadeda lagi di dunia. Hidup ini sekali. Inilah waktu kita. Cinta. Mudahan kita jangan membuang-buang umur. Nggih, membuang-buang waktu, menyia-nyiakan umur sama menyia-nyiakan diri. Awqatuna ampusuna. Waktu itu adalah diri kita. Membuang-buang waktu sama membuang-buang diri. Kada sayang di waktu sama kada sayang di diri. Dinta. Habis waktu berarti habis diri. Innalillahi lagi. Nah sama itu. Ayo ajak manusia, ujar Tuhan melalui Nabi, kepada jalan Tuhan engkau. Apa jalannya? Wahwal Islam. Itu Islam. Jadi Islam itu adalah jalan lorong ke surga. Nya ada sabilul syaitan, ada sabilur rahman. Kalau sabilus syaitan itu jalan ke neraka, tambusnya tuh. Adapun sabilullah, sabilur rahman, sabilur rabbik itu adalah jalan menuju surga. Hidup ini pilihan, hendak kanan hendak kiri, hendak jalan Allah hendak jalan syaitan. Hidup pilihan. Mudahan kita menjalani jalan Allah amin. Itu tuh Nabi babawaan, ujar Nabi iman, berislam, beramal saleh. Karena Nabi menginginkan umatnya seberataan surga. Nah dakwah Nabi siapa? Nomor 1 bil hikmah. Bil hikmah itu ujar ulama bil basirah, dengan mata hati. Berarti bil hikmah itu bil akhlakil mahmudah, dengan akhlak nang mulia. Dinta. Karena ahlul hikmah itu ahlul qulub gitu. Jadi ada orang itu tersentuh dengan hati, dengan akhlak. Banyak orang yang masuk Islam dengan akhlak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ditata banyak. Akhlak itu penting. Dakwah dengan, karena ada perbedaan mau izatun hasanah
dengan uswatun hasanah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Bahkan ulun jujur pribadi, kita dakwah bil hikmah ini berat. Nang nyaman itu dakwah itu bil mauizah hasanah. Mauizah hasanah ini dimuntung. Kalau bil hikmah dengan perbuatan, dengan budi pekerti, dengan akhlak. Nah, itu hikmah namanya. Oleh karena itu yang berat itu bukan maulah contoh. Yang berat itu jadi apa? Jadi contoh. Nabi Muhammad itu bukan memberi contoh aja. Nabi Muhammad itu diri sidin langsung menjadi contoh. Sama ini, kalau menyuruh orang bangun malam nyaman, marilah kita menahajud, marilah kita bangun malam. Pertanyaannya, guru nang di muka tuh bangunlah malam. Kamela, seorang yang nang bangun malam itu nang berat. Membawai orang bangun malam nyaman caramah tuh nyaman itu nah. Kamela, cuma menceramahi orang dengan kelakuan seorang itu berat. Ini kalau ceramah nyaman aja. Burung kakak tua gini lagi jadi berceramah bisa. Burung tiong, burung kakak tua dilajari bepandir bisa. Gitu. Cuma jadi uswatun hasanah berat. Gitu. Marilah kita bersalawat. Nyaman aja nyuruh. Situ bersalawat lah. Nah itu berat tak? Berat. Nah jadi oleh karena itu hikmah tuh, jadi ahlul hikmah itu ahlul amal, ahlul hikmah itu ahlul qulub, ahlul ahwal. Nah itu akhlak Nabi kita Muhammad SAW. Cocok orang banyak yang masuk Islam karena tertarik dengan uswatun hasanah Nabi, dengan budi pekerti Nabi, dengan akhlaknya Nabi. Gitu tak? Ija ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Manusia tuh berbundung-bundung masuk Islam. Gitu tak? Mengapa jadi burang Nabi kita tuh kada dendam, kada ada hikit, kada ada hasad. Hati itu bersih. Ketika Nabi menguasai kota Mekah, disambalihi Nabi ke orang Mekah enggak? Ujian Nabi siapa masuk rumah Sufyan selamat. Kan? Selamat. Ujian Nabi. Siapa masuk Baitullah, masuk Masjid Haram selamat. Gitu. Yang mana-mana karas lintuhut ya nang keluar pada Mekah. Nah, dinta. Jadi Nabi kita tuh Masya Allah. Dinta. Jadi bubuhannya tuh berunding sudah. Kita ini macangan mati macangan. Dibunuh Nabi macangan. Dinta. Ternyata kalian membunuh Nabi. Itulah hikmah. Itulah akhlak Nabi. Itulah dakwah dengan hal. Nah, dinta. Ini sama itu ada hikmah sama itu. Satu dulu. Yang kedua, wal mau'izatil hasanah. Mau'izati hasanah itu ya deh dengan muntung Nabi pulang. Dengan pandir Nabi. Mau'izah itu artinya mayalinul qalbajar, nasihat yang melembutkan hati. Gitu. Nasihat yang melembutkan hati. Sama ini pandangan ulun lah. Pian silahkan lain kacamata lawan ulun. Gitu. Ulun kacamata pian plus. Kalau ulun memaham sama ini orang penceramah, dai, guru-guru, kiai-kiai, habaib. Ulun maulah nomor nggih. Nomor 1 penceramah menurut ulun, ini menurut ulun lah nggih, menurut pian tak salah silahkan belayan lawan ulun silahkan. Gitu nya kacamatanya kita belayan. Kalau ulun sama ini dulu.
Ulun memaham guru itu ada 3, penceramah itu ada 3. Nomor 1 ranking 1, bahkan ulun kepingin ini nomor 1 punya orang berceramah itu orang tuh menangis. Nang kayak Habib Munzir, nang kayak Habib Ali Al-Jufri, nang kayak Habib Umar. Orang punya berceramah tuh menangis. Banyu matanya nah keluar di mata, kali nang liur atau keluar di muntung. Paham ya kalau pandir ulun. Jadi guru nang kacamata ulun inggi, bahkan ulun cita-cita mudahan sampai ke sana, amin. Mengapa yo bepandir itu maulah orang menangis, anu hati ini tersentuh, mayalinul qalba. Padahal orang maksiat itu orang nang karas hati, ketika mendengar ceramah sidin nang si karas tu lunak. Berarti luar biasa ini dokternya ini nek. Nah satu, ini Habib Ali Al-Jufri nih, ini Habib Umar nih, nih tak. Nomor 2, ceramah itu kada mau ulah menangis, kada, cuma maulah mengungung di telinga. Jadi munya bulik tuh 2-3 hari masih keingatan ya pandir si dinta. Itu nang maulah bangun malam tuh mengungung aja masih. Maulah baca Quran tuh mengungung aja masih. Nang bakti kakuitan tuh ceramahnya 2-3 hari masih merikit. Cuma kada menangis, cuma kuat ingatannya. 2. Nah nomor 3 hanyar guru tuh punya bebacaan rami orang tatawaan, hidup suasana mendinta. Nah berarti pahaman ulun lucu itu ibaratnya nomor 3. Nang langkar itu bukan lucu, orang kawa apa? Menangis. Nah ditata. Ulun masih bebacaan kayaknya orang kujihingan di sekolahan rajin kekanakan. Inta mau nyoba pandir tuh kita tetawaan, hendak tetawaan aja hidup. Inta. Oleh karena itu alhamdulillah ulun bersyukur ulun diisi kakanakan yang di sekolahan manu akan HP kita tak memotong-motong inya kada mau ambil nang lucu-lucunya kita tak. Dan kada hakon juga ditulis ceramah paling lucu habis lucu macam-macam. Kalau guru lain silahkan kita takutan kalau kok orang berceramah nang dicari apa lucunya, kada mencari ilmunya. Nah jinta, cuma kita sangka baik si lucu itu sekadar alat untuk memancing apa, memancing orang ketujuh aja. Karena munya kada lucu ulang kena mengaruh ulang beritaan guringan, munya guringan kan alih jo disuapi orang guring. Nah bujur juga, jadi sama itulah artinya metode aja gitu tak. Alhasil sama itu kacamata ulun lah jinta. Dakwah itu bil hikmah, hanyar bil mauizah hasanah. Nabi pian pernah datang, ada orang datang ke Nabi. Yang datang ini syabun, seorang pemuda. Apa rahatan ceramah ini nah? Rahatan bebacaan sama ini datang nang anom. Orang anom, orang bujang. Sekalinya ya Rasulullah, nggih, izin li bizina, izini ulun hendak berzina. Apa ada sahabat sarik kan aneh nih. Nabi ulun minta izin, ulun ayu je masuk Islam, cuma izini ulun berzina. Ulun ini kayaknya jinah ini lagi yang belum kau meninggalkan. Pinta apa sahabat sarik. Jadi ujar Nabi, oh sahabat biar suruhnya ke muka sini, suruhnya ke muka. Pinta duduk akan Nabi. Ujar Nabi, ikam minta izin berzinah lah. Minta. Ujar Nabi, ikam ada lebih si mama. Ada ya Rasulullah.
ulun bisi mama inta munya kadede mama kadede ulun nggih ikam kira-kira ridho lah munya mama ikam nggih berzinah atau dijinahi orang kaderida ulun nabi ya kaderida ulun inta kaderida ulun atau ikam biisi ading bebinian ukhtika ukhtun to saudara perempuan ikam biisi ading bebinian senanglah ading ikam berzinah atau orang menjinahi ading ikam la arda ya Rasulullah ulun kaderida nabi ya ikam adalah bisi acil-acil amah itu acil bebinian desanak abah atau khalah itu desanak mama bebinian ya bahasa Arab itu sugih dengan bahasa ada amah ada khalah kaderida nabi ya ulun kada senang nah dinta berarti je nabi ikam munya hendak berzina kalau kok ikam tajinahi anak orang kalau kok tajinahi desanak orang kalau kok ikam haja kaderida rupanya ceramah nabi itu masuk ke dada sini nah jadi ujar nang lalaki itu ud'uli ya Rasulullah doa akan ulun nabi doa akan ulun hati ulun ini liar nabi ya hati ulun ini miring ke maksiat gitu nah pinta jadi tangan nabi itu di andak nabi di dadanya si pemuda tuh nah sama ini ya Allah anu pelihara akan kemaluan ini laki-laki jaga akan ya Allah ya Allah berasihakan hatinya jangan berpikiran utak-utak porno utak-utak nang selingkuh utak-utak nang mahayal kadang ngaruan tuh berasihakan ya Allah ampuni dosanya ya Allah si pemuda tuh menangis keluar pada majelis itu kadada geritik hati hendak berjinah tuh kadada lagi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad itu tuh nabi itu dinta nabi itu masya Allah Arab Badawi bakami di masjid nyetihang masjid tuh kan batang kurma diulah tihang nya kemahiran bakami di pahumaan yer bakami di kabun jadi kan batang kurma tihang-tihang ini rasa di kabun bakami nya sahabatnya anak memburu sudah ujar nabi jangan dihaga biarkan aja nya dinta karena munya dihaga kaina suruh keluar kaina sambil bakame sambil berjalan lapah memberasi betunggal aja bakame situ Nabi Muhammad tuh pintarnya luar biasa kadeda makhluk yang paling cerdas kecuali Nabi Muhammad ini masya Allah Nabi Muhammad tuh di kiau Abu Jahal kada Muhammad kada di kitab itu muzammamun orang yang dicela mim zal mim muzammamun kada Muhammadun kada Muhammad tuh nah diganti oleh orang kafir Abu Jahal tuh orang ganti jadi Muhammad di kiau muzammam agak mirip lah Muhammad tuh orang yang dipuji kalau muzammam itu orang yang dicela zamma yazumu tuh mencela nah dia muzammam kita Nabi Muhammad sarikah dia sarik jadi ujar Nabi Muhammad jangan sarik sahabat ngaranku Muhammad bukan muzammam jadi munyakat lain ngaran kita apa yang kita sarik arah orang mengiau muzammam itu Nabi Muhammad ahlaknya sama itu oleh karena itu nah disitulah Abu Jahal itu diubahkan ngaran Tuhan juga nah pegerang asalnya Abul Hakam berubah menjadi Abu Jahal gara-gara mau ubah ngaran Nabi maka diubah juga ngarannya Abu Jahal jadi asalnya Abul Hakam abah nang pintar ketika mau ubah ngaran Muhammad menjadi muzammam maka Abu Hakam berubah menjadi Abu
jahal. Dan mujadalahlah kamu kepada orang yang kafir atau orang munafik, karena mereka orang nang karas lintuhut, dengan cara yang lebih baik, yakni dengan cara siasah, dipolitiki. Kada mau kada disiasah, kada mau kada dipolitiki, karena orang pintar itu harus dipintari, orang nang karas itu harus disiasati. Mun kada kayak intunya karas lagi. Nah sama itu anunya, anu menghadapi orang kafir lawan menghadapi orang munafik. Mujadalahnya itu billati hiya ahsan, billati hiya ahsan, ada siasahnya tuh ada gitu. Jadi Nabi Muhammad tuh alhasil cerdas, pintarnya luar biasa. Nah gitu. Itu pang dakwah Nabi sukses Nabi. Jadi ada 3 tuh lah, hikmah, mau'izatun hasanah, bil mujadalah. Cuma husnul mujadalah gitu. Kalau kita tuh debat, cuma debatnya berakhlak. Nah dia kata, jadi maulah orang tuh kalah pandir. Nah kayak Nabi Ibrahim mujadalah lawan Namrud. Nah kayak Nabi Musa mujadalah lawan Fir'aun. Jadi Fir'aun tuh kalah pandir gitu. Ini mau kada pintar ini, kada mau kada cerdas. Nah gitu, kada mau kada cerdas, kada mau kada pintar. Nah kita lihat, dan dalil akalnya, jikalau Rasul itu bodoh, niscaya tiada mampu membalas hujah musuh, maka itu mustahil. Dan mustahil juga mereka itu bodoh, maka nyatalah mereka itu cerdas, mereka itu pintar gitu. Ada baharijar orang pendeta lawan guru, tuan guru, rupanya tak kumpul di dalam bis, si guru lawan pendeta nih. Jadi jar si pendeta, anu wahai guru nih, nah, 4 batakon, mengapa orang Islam itu besunat? Orang Islam itu kan besunat tah. Mengapa? Waktu itu rupanya di dalam bis itu ada orang masuk berjual pais. Tahu jual ke pais? Pais? Ya kayaknya parak dihambutakan. Lalu ditukar sidin paes, diunjuk sidin lawan pendeta tadi. Terima kasih je pendeta. Ketika hendak memakan tuh dikuyak, kada mungkin akan makan lawan kulit-kulitnya, daun-daunnya, ada mungkin. Jadi ujar nang si guru tadi, wahai pendeta, napa jadi dikuyak paes tak? Jadi ujar pendeta, kada nyaman banyak kada dikuyak. Kada nyaman mon kada dikuyak. Jadi ujar nang si guru, nah tuh nang jawabannya ikam betakon tadi, mengapa orang Islam jadi besunat? Kan besunat tuh kan dikuyayak tuh gitu. Karena munyak kada dikuyayak kada nyaman gitu. Bahari orang ada masuk Islam melawan siapa yang di Jakarta nina Rasidiyah Khalidiyah, siapa Idham Khalid. Nah Idham Khalid ini kan orang Banjar nih. Jadi ada orang masuk Islam, ketika masuk Islam laki bini inggi berjalan masa dilajari sidin, kemudian disuruh sidin besunat tayo laki bini besunat satu-hatunya. Imbah berjalan masa besunat wagas waras, sekalinya nang mualaf nang laki ini datang ke rumah sidin Idham Khalid, nggi wahai guru, kawakah lagi besunat? Nah, kan sudah besunat, hendak besunat 2 kali kah? Itu napa gerang? Ujar bini ulun, rasanya lain pada rajin. Itu rahasianya tak? Lain ada rajin, itu tak? Ada bintang-bintangnya saka.
ada gerinil-gerinilnya. Rupanya si pendeta ini kurang puas. Ini orang pintar kan? Umpat betakon lagi ulun nih. Mengapa orang Islam burit bakantut muha dibasuh? Bujur juga. Mengapa orang Islam burit bakantut muha dibasuh? Atunya kan punya burit bakantut, burit dibasuh. Bahkan ulun lihat di dalam kitab fikih kita Syafi'i, munya bakantut burit dibasuh itu hukumnya makruh. Mangalihi. Nah lain keluar jagung, ayo jadi biasa. Bakantut mencapil jagung. Itu beisi ngarannya. Itu istinja, munya angin ya ada istinja. Nah jadi nang di istinjai itu ada barangnya, ada bandanya. Munya angin, kadeda orang istinja dari bakantut. Munya bakantut kawisi basuh kantut jar. Kadeda itu makruh. Itu mengalihi jiwa, mengalihi diri. Adinta. Waktu itu jajak sidin, pak jajak sidin betis, pak jajak sidin. Jadi ujar pandita akai. Jadi ujar guru umpat betakon, nang dijajak betis, mengapa muntung akai? Mudahan paham. Aturnya kan nang akai itu betis, kan nang sakit itu betis. Mengapa tang muntung akai? Masya Allah tabarakallah. Kadada agama yang luar biasa kecuali agama Islam. Ulun hanya belajar. Mengapa orang bejakat fitrah itu satu gantang fitrah itu 4 mut. 4 mut tuh 4 mut nabawi. 4 mut nabawi itu segantang fitrah. Sekalinya di dalam kitab hadis itu mengapa Nabi Muhammad mewajibkan 4 mut nabawi kalau kita 3 liter setengah. Behari ulun caramah sebagaimana guru-guru tuha behari 3 liter 1/3. 3 liter 1/3 atau bahasa ulun sama ini 3 liter semok susu. Mok susu cap inak, cap nuna, indul milik. 3 liter semok susu atau 3 liter 1/3. Paham? Nah itu. Cuma itu behari. Itu litaran behari. Kita harus pintar jadi guru nang taduding ini. Dengarkan guru nang tadudi. Jangan lagi berceramah 3 liter semok susu, 3 liter 1/3. Nggih, kita wayah ini litaran kita bahalus. Litaran wayah ini warnanya putih, litaran bahari warnanya habuk hirang. Itu taganal. Litaran kita wayah ini kayaknya menyusut bahalus. Jadi kalau kita wah ini bebacaan sama ini 3 liter setengah. Mudahan paham. Jangan lagi 3 liter 1/3 karena litaran wayah ini bahalus. Litaran bahari bujur aja nyeganal. Paham lah. Nang langkar itu kan usah 3 liter setengah. 4 liter. Setengahnya tuh disadakahkan. Itu 4 liter tuh tanggung jaka ulah segentang berapa 5 liter ya kalau ujar kawan sebalik sekali guru aja. Nah gitu. Mengapa hikmahnya? Sekalinya sama ini hari raya adat orang Arab. Hari raya itu orang itu kada begawi. Dan orang sugih kada menggawiakan orang susah. Kan hari raya silaturahmi, bakumpul keluarga, munya begawi itu kan derami ngarannya. Begawi itu lapah. Di kitab itu jar
yaumul id wasalah satu ayamin ba'dahu, hari raya dengan 3 hari setelah hari raya. Itu yaumus surur, hari gembira. Hari itu orang kadang begawinya Arab. Berarti logika sama ini, munya hari raya ditambah 3 hari imbah hari raya berarti 4 hari. Cocok segentang fitrah itu 4 mud nabawi. Berarti seakan-akan sehari menapali semut. Jadi semut sehari, semut sehari, 1 mud sehari, 1 mud sehari. Berarti hari besok mulai begawi, ada pulang beres beisi. Itu di kitab tuh sekalinya. Itu rahasianya mengapa 4 mud tuh. Karena 4 hari orang pakir kada begawi. Kada ada agama yang paling hebat kecuali agama Islam. Masya Allah, Islam nih Masya Allah, hebat Islam tuh. Nah dia tuh. Nabi Muhammad pian sembahyang, surahnya panjang, yang subuh umpama lah, selama jangan orang banyak, selama jangan ada orang tua, punya ada orang banyak, orang tua barangkali ada yang sakit, ada yang tahan berdiri lawas, itu disuruh imam tahfidz. Jangan terlalu panjang, punya kepanjangan kena menggitirin tuhut nang tuha. Nah dia minta. Nabi Muhammad tuh pintar. Menangis anak orang, nyaring tangisnya sampai ke Pak Imaman. Ulun lihat di dalam kitab itu Nabi Muhammad itu membaca surah Inna A'tainakal Kausar. Mengapa jadi Inna A'tainakal Kausar? Supaya orang jangan kada khusyuk, supaya marah selawan kakanakan menangis. Yang ketiga mamanya gelisah, mamanya ampun anak. Nah itu pintar ngarannya. Itulah kepintaran Nabi Muhammad. Kada membawa lagu lagu seorang. Nah kalau seorang tuh Al-Baqarah tuh nangis ke anak orang takannya situ. Nah kada mau sama itu. Nabi Muhammad pintar banget. Nah kita lihat sambungannya. Hikayat kisah manakala turun ayat 98 ayatnya nih surah Al-Anbiya. Wa ma ta'buduna min dunillah khasabu jahannam antum laha waridun. Artinya bahwasanya kamu dan orang-orang yang kafir dan apa-apa yang kamu sembah selain Allah menjadi banaman neraka jahanam. Nggih, mudahan kita jangan transit ke neraka, amin. Wa ma ta'buduna min dunillah hasabu jahannam. Jadi orang kafir, kamu orang kafir beserta sesembahan kamu orang kafir berarti berhala seberataan jadi banaman api neraka. Nah, bermula engkau akan masuk pada itu neraka. Maka berkata orang kafir. Orang kafir ini kan orang Arab, yakni Ibnu Zabari. Ngarannya Ibnu Zabari, orang kafir. Berkatanya kepada Rasulullah, orang Yahudi menyembah Uzair. Uzair itu diagungkan oleh Yahudi karena Uzair itu termasuk orang yang guring 100 tahun. Gitu, guring 100 tahun lawan keledainya buruk. Nah itu si Uzair kita. Rupanya si dia itu kada dilihat orang sekolah. Mudah kayak disembunyikan Tuhan. Sekalinya tak ilan tak bangun. Buah-buah kada ada lagi. Keledai seorang tulang-tulang sekalinya guring 100 tahun. Uzair ini hafal kitab Taurat, kitabnya Nabi Musa. Itihi benua beubah. Betakon di mana rumah jurang ada. Jurang anunya kada lagi, mati sudah. Lalu aku nih Uzair. Jadi jer orang Uzair tuh ini cirinya, hafal Taurat dan ada ciri di belakang awak.
ternyata dibuka sidin dasar bujur. Nah, mulai situlah Uzair itu diagungkan oleh orang Yahudi, sampai-sampai dipadakan Uzair itu ibnullah. Uzair itu anak Tuhan karena saktinya sama itu. Nah, dinta berarti punya menyembah Uzair. Berarti orang kafir masuk neraka, Uzair masuk neraka lah. Sedangkan Uzair itu kan nabi, sebutin dulu. Dan orang Nasrani menyembah Isa. Isa itu kan nabi. Kan sama ini. Orang kafir lawan sesambahannya di dalam neraka. Berarti orang kafir menyembah Isa. Berarti Isanya kemana? Ke neraka lah. Nabi kita tuh dihualnya. Dan malaikat termasuk apa tak? Benaman api neraka juga. Karena ada orang menyembah malaikat. Nah, dinta ada orang yang menyembah malaikat tuh ada. Dinta malaikat tuh dibedahkannya diwa. Nah, jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alangkah jahilnya engkau dengan bahasa kamu sendiri, jadi bahasa Arab. Apakah kamu tiada paham lapas ma pada firman Allah wa ma ta'budun, bukan waman, bukan man, ma itu kalau kami belajar nahu kada beakal, kalau man beakal. Oleh karena itu betakon ngaran manis muka lawan mas muka tabagus masmuk daripada manis muk. Nah, sama di sini dipakaikan untuk makhluk tiada berakal. Bersalahan lapas man itu berakal, maka masuk Islamlah ia Ibnul Zabari berkat kecerdasan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, berislam orang kafir berkat kepintaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad ini pintar, Nabi Muhammad itu cerdas, gitu. Nampak di syariatnya tuh nampak. Syahdan, hendaklah kita menggunakan akal di dalam menuntut ilmu. Amin. Dengan benar-benar memahami ilmu serta mengamalkannya dengan ikhlas dan meninggalkan sesuatu yang tiada bermanfaat. Nah, jadi di antara mensyukuri nikmat akal adalah dibawa menuntut ilmu. Akal ini nikmat. Kayak apa aja rupa bungas, ampun maaf. Mata galak, hidung mancung, bibir tipis, dagu belah dua, kulitnya putih, cuma orangnya gila. Angkat tangan siapa nah hendak? Lena akunnya orang gila aja sebuting. Kada usah gin gila, kurang saun nah. Kurang saun tuh sapi bahasa Arabnya. Sapi itu model itu nah agak miring sedikit. Kurang saon. Sakilo itu berapa on? Sakilo 10 on. Kurang saon. Masih 9 on tertinggal. Berarti orang tuh pintar aja, cuma sedikit tahayud. Kayak apa yuk ngaran tahayud tuh ya? Gitu. Kalau gila tuh kan ke 10 onnya hilang. Ini sakon dihilangnya. Nah, dinta kita tak hilang, nilai diri hilang. Qimatul mar'i ala kadri akalihi. Nilai seseorang menurut kadar kepintaran seseorang. Mudah anak cucu kita pintar-pintar. Nah, dinta kemudian jais bagi segala rasul ingin situ sallallahu alaihi Muhammad. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak berumrah berhaji. Mudah-mudahan anak cucu kita saleh salihah. Yang paling penting benar, mudahan kita mati husnul khatimah, mati mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, atau menuntut di dalam menuntut ilmu agama. Al-Fatihah.